បាទសូមអរគុណ Good morning សម្រាប់ការជញ្ជូនក្នុងកម្មវិធីពេលព្រឹកនេះបាទសូមស្វាគមន៍មកលោកស្រីគ្រូសាស្ត្រសុខភាពទាំងអស់បាទអញ្ចឹងគឺយើងបានជួបជុំគ្នាសាជាថ្មីបន្ទាប់ពីយើងបែកគ្នារយៈពេលយូរដល់មានកិច្ចរវល់បាទជាស្រេចមុននឹងទៅដល់កម្មវិធីសូមអញ្ជើញគ្រប់ពាក់កណ្ដាលចំហបាទទៅកាន់អពុកដែរឋានសួគ៌និងអពុកដែរពិតរបស់យើងអស់គ្នាបាទសូមជួបរួមគ្នាបាទជយុទ្ធជនជិនឆាំភូមិគេចុងបែប៉ារ៉ូបាទសូមជួបរួមអានៅប្រជុំមីងសេរបស់គ្នា요 전일국 주인 우리 가정은 참 사랑을 중심하고 하늘 부모님과 참 부모님의 대신 가정으로서 천운을 움직이는 가정이 되어 하늘의 축복을 주변에 연결시키는 가정을 완성할 것을 맹세하나이다. 6 គ្រួសារ របស់ យើង ជា ម្ចាស់ នៃជំនួយ សច្ចាថា ធ្វើ គ្រួសារ ដែល ផ្លាស់ប្តូរ ស្នាឋានសួគ៌ ដែលតំណាងឲ្យពុកឋានសួគ៌និងពុកដែលពិតនឹងធ្វើឲ្យសុគ្រិតគ្រួសារមួយដែលនាំមកនូវសិទ្ធិពរជ័យរបស់ឋានសួគ៌ដល់សហគមន៍យើងដោយបាយលើកសេចក្តីស្រឡាញ់ពិតបាទសូមអរគុណសូមជួបរួមបួងសួងបាទកម្មវិធីជួបខ្ញុំអស់នេះ please join my prayer ក្នុងក្រុមឋានសួគ៌និងពុកដែលពិតសូមអរគុណមួយលីឱកាសទឹកនេះបាទដែលជួបជុំគ្នាដូចជាគ្រួសារតែមួយដើម្បីធ្វើនៅកម្មវិធី conduct នៃជាប្រពៃណីរបស់ពុកម្ដាយពិតវណ្ណសួររំពលពិតពលាពេលព្រឹកជាថ្ងៃបើកលោកទំព័រថ្មីជីវិតថ្មីការរស់នៅប្រកបដោយការចាប់ផ្ដើមដ៏ល្អគឺតាមរយៈការទទួលនៅការណែនាំពីលោកពុកម្ដាយពិតរបស់គ្នាជាស្ថាបនិករបស់អង្គការសន្តិភាពសកលរបស់យើងហើយយើងនឹងប្រឹងប្រែងខិតខំដើម្បីសម្រួចនៅរូបរាងកាយរបស់យើងការយល់អំពីការរួមរស់រវាងចិត្តនិងកាយរបស់យើងដែលជាការបង្កើតឡើងមានលក្ខណៈទ្វេរបស់ពុកម្ដាយឋានសួគ៌របស់យើងជាអ្នកបង្កើតហើយលោកចង់ឃើញនៅពិភពលោកនេះគឺជាពិភពលោកដ៏ស្រស់បំព្រងដែលមានការរួមរស់គ្នាដូច្នេះយើងត្រូវតែយល់អំពីឆន្ទៈរបស់លោកតាមរយៈការអង្គតនឹងតាមចង្កើតការផ្ដល់នៅសក្តិស្រឡាញ់ដែលក្នុងខ្លួនយើងគឺជាប្រធានដៃគូប្រធានក្នុងការផ្ដល់ឲ្យនៅសក្តិស្រឡាញ់ទៅកាន់ដៃគូរបស់យើងហើយបន្តពង្រីកនៅកិច្ចការទាំងនេះគោលការណ៍នេះទៅកាន់សង្គមប្រទេសនិងពិភពលោកទាំងមូលសង្គមជឿជាក់ថាគ្រួសារសន្តិភាពលោកទីនេះមានរួមគ្នាបើកចិត្តនៅបេះដូងដើម្បីទទួលនៅការណែនាំរបស់លោកពុកណាយពិតរបស់យើងទាំងអស់គ្នាសូមថ្លែងអរគុណទៅកាន់នេះដំណាក់ឲ្យឆ្នាំនាំរបស់យើងនៅនិវត្តន៍ទីនេះជាបាទសូមធ្វើសេចក្តីរកាជូនខ្ញុំប្រធាននឹងអ៊ីយេណាគ្រូសាទូតការសុពជ័យអាជឺបាទសូមអរគុណច្រើនបាទសូមទទួលជាកិច្ចបន្តទៅនេះបាទសូមជើញជួមដល់ទទួលនៅមេរៀនបាទរបស់លោកពុកបាទពិតរបស់យើងជាបន្តទៅទៀតបាទបាទអញ្ចឹងគឺយើងចូលដល់មេរៀនបន្តដែលយើងធ្លាប់បានបង្ហាញកាលពីសប្តាហ៍មុនម្ដងហើយប៉ុន្តែយើងអាចជួបរួមស្ដាប់ម្ដងទៀតបាទបងប្អូនបាទអញ្ចឹងយើងឡើងឡើងពីគោលការណ៍ tape បាទ divine principle បាទគឺឬក៏ dual characteristic បាទអញ្ចឹងក្នុងមេរៀននេះគឺយើងចង់បង្ហាញអំពីគោលការណ៍ tape នេះគឺត្រូវគឺមានគោលបំណងដើម្បីបង្រៀនឲ្យយល់ពីតម្លៃនៃសកលបាទហើយនៅពេលដែលយើងយល់ពីសកលយើងទាំងអស់គ្នាគឺយល់អំពីបើយើងជាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាគឺយើងខ្លៅជា better Buddhism ខ្លៅជា better Hindu better
Muslim rồi có Prasano nè căn cứ sơ sna và Prasano nè căn chủ vị và bởi dân dù bí sẽ chạp hiệp thamay để ai của sẽ chạp hiệp thamay áo quả sau nó cực mà nó cũng chỉ cực nâng đi ca sơ sna và hãy nói bằng đó hiệp complete unity và cứ thật chốt sống rộng không nhờ viên tự hỏi năng và vì thế này hai bàn dì dưỡng đã bơi chốt sống rộng không nhé cứ dưỡng ăn mưa sáng ngày dưỡng tụi mưa ấy dưỡng mưa chất năng cài để rung rung không nhờ và cứ thật cả chốt sống rộng không nhờ viên mang in body đã bàn năng thế và chất là bây dưỡng lòng bì rưỡng nâng xung dưỡng mưa lòng bì tùm nẹ tùm nón nấy ca bằng ca và rồi bỏ bè rồi có bụng lại thành xu sinh và ta tầm nè tầm nôn rồi viên chất đoàn cài nó bị bắt đầu làm bằng bốn để bị tầm nè tầm nôn này thuê rồi bỏ bè này nè bằng cài nó bị bụng mạch chứ xong an chụp xong nâu bê để mà lưu xìa tụ bàn phíp sụp kết nâu bê để bụng quạt bắt đầu từ lưu chư vật rồi bỏ bụng quạt lưu chất rồi bỏ quạt đối khi đã ca bằng ca ban lâu giao thả cúc bạc giang như ta tế bè cho chi mình chậm được rồi còn cũng là thằng thằng suốt cho chi mình chậm được đối chứ nhé xạ xạ có lúc cứ chi sẽ lấy riêng cái mũi đại thuật tổ tam cùng nó người ca bằng cả bè vì bố bè bạn át tìm hiếp chỉ đại cụ lại miền cùng hiếp thông chi khẳng khó nóng chi bỏ rộng trung mà cao chia sẻ con lộ đại cụ cầm một thuốc bỏ trốn nâng cụ đồng phép lấy tùm đồn hàng cao nâng hiếp chia sẻ ta dân mình thì nó phải là dương thưa ấy mùi dương trâu tại miên trùm hồ dương trâu tại cho lơ ở vấy thà dương chi nô nà dương dư bục cụ lộ sống khăn hay dương cư chi nè đại thưa ấy mùi khăn hồng niêm chía là đại cụ này xâm rập và giao đo đại cu bao giờ đại dương tâu du thạc luôn dương cứ chiếc đại cu của thiên này cầm một thuộc tam một dạng ca lực lá rồi bỏ ca một riêng rồi bỏ lục bộ bốn bạn đi và chẳng tin là nó đi trong ban com tro đòi công pi corinthos đọc mùi chuyện của phật đại trai thả một nút cứ chia ru nên chia sẻ đây là o đại prayer nó không cao tu score nó dùng hồ bọc ra dương hào tôn tha chi ở phục bà đại rồi còn chia ở phục rồi bao nhiêu rồi chia về vô bà đà và chẳng hai bạn chia ở quay với vì mình tụ rồng ru và đại làm nàng ở tiếp đôi chia gia mình dính để kêu được không mà lúc mình bỏ hàng sợi bờ sắt mình nhì được mù bờ rồi còn chia bên cái so nhì được cái so mù và bởi vì bị tham một phút dương anh lực lượng tham vì mình bồn đó và chẳng hai bạn chị ro là quay với đó cứ biết tùm rung lo về và chỉ đây cu hàng khó nóng nâng tùm rung khang khảo và chẳng thì thà press cứ chị ấy và rồi có press rồi có hào thà đây cu rồi có bốc lại thẳng xuống press cứ chị bật thiên chi phép cho sầm rong thôi này họ mình chít khang khăn nâng tùm rong khang khảo đào cá bằng cá rút rút rung này này phép chi bờ rò nâng phép chi trái đào tay cu của thiên miên quân sụp mặt này thom chi khang khăn nâng phép chi bờ rò buộc tàu rô sạc cả lồng và chính chỉ cá bớt hơi bé cứ cho tuần thì chia đại cụ bậc thiền mà từ trăm lại này mà bé nó không bị cô ca tế mà và cứ chạy thẳng bé cho tôi thì chỉ đại cụ bậc thiền à chắc đối với hào thiền bậc thiền mới ta chỉ cam đỏ lòi bậc thiền cũng đỏ lòi nấu sức lấy sợi lạnh hãy cho lơ đại cụ bậc thiền này đại cụ bậc thiền có chi này đại miên nấu tùm nu có trâu đại và trâu tại nu có trâu đồng bể đồng bể thưa cả bò vào và chứ mình đi tha bò tao ơi nấu đầy cú chia cắm một thốt bò dừa và dân người vừa dân mình tha chứ hai bàn chia bảy hàng lô còn ai nấu tại anh mà này
dân quát cứ chia miên miên là cả nạ cứ chia bật thiến này cả bà đó là chẳng bà đó nói đấy đấy bà đó nói sức đây là nó cắn mà nó xuyên và biết là ớt khó khăn đi ấy đôi chỉ dương chìa bà đây nha và cứ dương miên tuyên tí chỉ nẹ bà đó là và nôn tuyên tí chỉ nẹ bà đó là đó là nấu và sức đây là lạnh nó cắn đây cú cầm thủ bởi gì và vì âm nên khói đôi chia bởi rõ thai quá trâu đó là ai khám chìm rồi bởi dương cứ chia ông phúc tôi như chụp tôi bỏ lỡ tôi căn cùng cùng và dương chỉ một thiên đang tiếp dương tôi bỏ lỡ mà chừng mà chỉ cả bao nhiêu và chẳng những cái chia ở đây đây chia tuần ti bỏ bỏ một thiên để cả bỏ lỡ và chẳng phải cứ miền miền này bài mình chẳng và chẳng những nhờ châu chi một thọ thiên và chẳng cứ mà nó xuyên trong bát trâu tại miệng thì phía tam cô ca chỉ sẽ có bé chi bé đại miên đại đại khát và ta trung có trâu ca sẽ đây sẽ lành đại bé có miên a thì phía đòi xa sẽ đây sẽ lành đại trung miên a thì phía xâm rập sẽ đây sẽ lành mà nó dưỡng mà nè ba ca mọc nằm bây và bằng cọp nâu phía cô được phía nó nông nâng y lạc nạ thuê chứ mùi nông chỉ mùi nâng ở bè à đám miên tùm rung bẹc ở đà nơi chờ rắc lạc ở đà rồi bè hay ý miên tùm rung bẹc ở đà tiếp hay đối chân hỏi mình ai chiên nó sự kết hợp tại mình ai bàn thế bỏ rõ ai chiên nó sự kết hợp đòi của ai bàn thế đòi hay cái trái có mình ai chiên nó sự kết hợp của ai bàn này bỏ rõ trâu chụp sự trái hay trâu tại chụp bỏ rõ chụp sự trái trâu chụp bỏ rõ chứ miên đây thằng mạnh miên đây thằng dân cho dù tu hành chỉ một thiên có đói có mình ai luôn lâu mình ai mà này số bay để pre có đói mình nuôi chiết có đôi khi này có mình ai trâu có mình ai lâu mình ai mà này dân crom dân từ góc này thua bảy muối cứ giờ lại thua tại ai bán thì dân trồng dân cổng nó bao dương nên trâu miên nâu gào tham miên thêm trâu miên cổng dương nằm bay bàn chay thua cái trang nghĩa chủ mùi kia và về rúa mà nuôi dương gào tham miên nâu chỉ đặc lạc nạp xe xe kia và bài phai xe kia ca cực xe kia bờ sân dị dương chấp đam bằng ca thì cổng bàn chay tù tì kia nút dương nom một đầu tâm đệ tâm đầu lo rồi việc này cái này dương thư ở miền ca rít chậm ran lút loa ban lo và xa lạ ba mình miền ca rít trong chỉ crom chỉ trinh chỉ thi chỉ đại cụ thế cứ dương là ai thôi cái càng nghe vậy mui từ thủ ban đầu chụp chạy thì bàn chân hai bàn chỉ dương trâu dul và ông pi vậy đó cứ chỉ ca thì chỉ tuần ti và dân chỉ một thiên nó cả lo lắng hay chúng tôi vừa bị dân chỉ đại cù này cầm một thuốc dân tôi cả tôi ta tụt tu tôi lọt một mình và làm bệnh chúng ta thưa cả bàn chạy khía lúc dân đừng lo một đầu phép chụp chay tầm đẹp tầm nông lõ nó không cầm bỏ chuyện và chương hai đại chương hai bàn chỉ lùa phục của ta bỏ rõ tôi cả sợ thấy tôi cả bỏ và dân một thiên như thổ ca đại cụ ca mật thổ và dân đại cụ ca mật thổ tâu ca mật thiền và thiền tâu ca mật thổ ca mật thổ tâu ca mật thiền chứ cứ tâu ca khnhi tâu vinh tâu mốc và đập bay ai bồng pin khnhi bà và chứ khnhi là quay mui đại ai lâu tại ai bà này bảo thì ở đầu biên xây sát mui sát mình thèn để chúng riêng sát mình thèn để chúng riêng chuyên của ruộng mình thèn và chắc bữa sinh gì chuyên lâu lơ có tại mình này ai hai mươi năm đạo có việc học miền này làm sai nè và dân lục lục và thiên hồ ri có lực lang thang chúc bộ dân dương chúc bây giờ chỉ xây sát mà nẹt đỏ cha rồi cô mình ai gieo thả rút lâu này ai má này cứ trâu cam miền này cũ hay cô mình ai kẹt tin đâu mà rock đó mà bị phúc luôn ôi sao anh dương mà này và chắc cứ sai ra đó cứ dừng
mình cứ trâu ca đầy cụ tiên trâu ca ca bắt đầu người tù dùng xâm rạp đồng nà này cô ca bỏ dưỡng mà nó cứ miên này bà mình bà hai khương niêm chia đầy cụ sống khăn và bọc bà rõ mà đồng nàng ôi chờ đất lạc nạ và giang bọc bè năng sở trấy đồng nàng ôi lạc nạ dân bọc bè cô ca này ca bằng ca ban ban chay lạc nạ và bọc bè chia pi gender hai ông trong mọc ngọn của kê tàu rung cái đi tiết chia rụ cai thì mùi ta mà dạp hiếp cho sầm rộng bộ kê ai cứ đại bộ kê ban bọc pi tùm rộng này lạc nạ đào bọc bè nó bê lên nét cả và rõ năng sở trây mẹ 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 lạc nạ đôi khi nên phần này mùi này chỉ là thuê lòng bè và trên cái này trong lực lang thà làm bay chục chảy dương trong bằng cả krom càng nghề chỉ krom để nó khác cứ chỉ và rõ để liên ai thuê cái càng nghề chỉ mùi năng sở trây bán ai sở trây có miền là biết để ca thuê càng nghề bài và rõ của bạn chứ hai dương trâu tại miền thêm rồi bao nhiêu đó phải một vật là bao nhiêu với cái càng này mà chẳng thêm cái đôi chia thêm nâng group nó bị xây cái này bởi dương miên chỉ thêm người ta dương ai đồng nào ca đôi mình 300 miên là nên ra một chỗ bằng hai giữa cái dương rung rung tâu thèm đó ta bơ group với miên này tha bây đó là miên nẹt đặc nom nai nom dương trăm skill chứ mà dương ai đào tạo bà chẳng pi nó xây cái này chẳng hạn là mấy thứ kỳ ca nghi hỏi ban chục chế tấu cứ dương trong miền thêm dương lại bờ vì sao mày hào miền này kíp á miền này kíp mà còn play nó cứ thả bàn mà chẳng hạn ban chỉ nó không kỳ ca nghi ấy thì âm rồi bao dương thôi kỳ ca nghi tam sọc tam khung mấy đó cứ dương tay thì miền nó cầm ca nghi chưa rớt cầm ca nghi dương chỉ miền chỉ tri thi cái này hai tri thi nó cứ dương ban men dương tập bằng cá này dương trâu miên ca u nia dù này kia chất tại muối bé đông tại muối ca cất tại muối tua nặng của chia tại muối hay miên đâu bầu cô cũng nóng rùm thì là common purpose tuần mới cô cũng nóng rùm cho một nia chẳng hai bạn chia không nông dạp về của mai cho một đi là bởi ở miên khai dương tại muối cô đau tại muối cô cũng nóng tại muối là bởi dương bằng cá thêm dương bán cứ dương bán dịp trong trong dù chôn dương công càng nghề dương ít âm dương tam sọc tam khai dương mình chun tổ thôi ca riêng sốt viện một đồng đà nâu nâu bạc sông và thịt hay chúng tôi bay rồi nhỉ đam bay riêng một vĩnh cứ dương mình chun gọt tổ tam sọc tam tì càng và quạt hái dương nó như riêng chỉ tri thì hay thôi kỳ càng nghề mùi phục quạt ai dương bàn thôi càng nghề mùi phục quạt đói miến đun chật tay muối cô đau về muối cô cũng lo luôn này bà nút từ ai với cái càng nhiều bà tóc cứ tha dương ai tuổi rít đâu cứ xa so được tiếp dưỡng chưa mùi nâng à quấy đây chia chắc không say đâu bọn em lại muốn lục chọn bà dân em lại muốn lục biên ca connection chưa mùi nâng dụ rõ mặt trời và một loạt nó càng lớn dương trong cú xa xong kia được hàng cáo dương chua rùm và chưa mùi kia và chẳng hạn là đi dương khơi thà thầm mấy đi là lục thiên hori và mà sai sĩ còn bàn chơi màu bạc bóng và còn bàn chụp những buổi nâng cầu càng nghề dương đại loạt bàn đi được bạc xong thì sẽ hiện tượng bàn đó dùm lốt còn còn thì tôi dùm lốt hay còn chụp toàn cho buổi nâng cầu cầu cù sa đại chỉ thêm bao dương và chỉ trinh thi bao dương là có bàn đi nó cũng có sự bài chân mình đèn có đi đi này để có ban tàu đo sầm lô ba một thông đo đây khai ban bảo vật kinh krong càng ngày dương chịu sẽ để krong càng ngày dương để ban mình chơi nhiều liên động bạc sống có sự bài chật chẳng hay có trong chui chui cùng rừng nó bị càng ngày dương chỉ một to tiệt có khơi nhỏ vậy chịu sẽ có kinh thêm dương có kinh tri thi bao dương để hay có khơi krong càng ngày ấy thì âm bao dương hái có khơi thả o miền ấy thì âm hái viên côn nó bỏ ấy thì âm nó chỉ dụ chú nó hát cái lá tung như bờ đồ thiệt chứ ngoài tha quật sở bài chất thỏng thang mình quật khơi quật miền khơi three generation là lúc đầu cho mùi kết chô luôn cam thiệp tầm một chữ mùi này đun chật bẻ đồ
tại mùi cho mùi cái liền và hai tháng hai ban chia lục miền ca sau bài đi mình tên và đôi chia lục cú giang bên chứ còn chơi chú ru cầm thì chưa ra hay chun con sợi bật đầm bay chú rùm liên việc một đồng tài thiết cứ chia rừng mùi bị xe và xâm rạp đi hai hà ta cú xa dọn thiệp mê ta dương chú rùm chú mùi chỉ cú xa này và chẳng cứ lục chẳng hai nó về dương thuê chẳng bán cứ dương ai bắt cạp nó thím lọ mùi thím lọ mùi chẳng lùi chia cái này để lùi một lực làng chẳng và chẳng bà chị chị đã bà bàn mọc đỏ bà chị ở bục mà đài sai bình chỗ sai bình chỗ ở tờ lử hai ở đàn người yêu cứ chị ở bục mà đài sai bà đây nơi sự đây sẽ lành tật đam lại mà chị cụ tài cạn mọc chị con trao và bỏ bục này chẳng vì để luôn luôn đi đòi mình lại chọn hai cụ tài tụ ban đâu một đọc vì đi dù bụng và bọc luôn và ta yêu môn về niên miên ở dụ phải xin ám hai về đại yêu nương được không bây giờ nói niên bàn ở khu công chúng mình nâng sát tạc chúng mình nâng sợ đẹp đó đòi bài tờ lực của cả mân tha nẹ na lẹp bong chúng nữ bỏ nẹ na có đòi lẹp lực lên tại nẹ miên cô ở các và rộng bụng lại bất nâu lưu phải này đi tốt tớ lâu xong rạp nẹ đoạn bây tôi căn hình chi là chặt này thả xuống và chẳng hai nâu gái ní cứ trong rõi dương cứ thà cứu xa sau đó tiếp ba khai gì cứu xa một quý đa sạc cảm và trong ai cứu xa quý trong cõi là cứu xa sạc cảm đầm bay bằng cao lâu ở đây chưa đi chạy thàn xuống bán lúc ra để cứu xa sau tiếp nước sạc cảm hai vụ quan nó khai gì chưa sạc cảm rồi mất sạc cảm nó được khai chưa cứu xa chôn bồ và trong cõi mỏ pru cô mà non bao nhiêu là bay chụp chung chụp vui nè mà đái vừa mà mình đã gì còn là riêng từ sau đây pin nào đá gì trong chụp tua thì mới nhận nào đài mùn chẳng hai được hai ban chia không cho làm bị còn đầm bún nào mà đài mùn lúc ban chơi mà đó từ đây cầm chia được gặp bích nhưng mà chơi cru xa sau là phía dương bà rob rồi rob còn cú tố ở Phnom Penh đầm bay ban khơi tua ban khơi chụp tua vật biến tua thì mới nhận nào đài mùn chẳng cái này dương khơi cái là cái dương miên khơi toán và lúc gọi dương miên là rong thả tâm đẹp tâm nồng và rồi viên tu sa xoay tiếp chúng mình đang làm lại muốn nước cứ tụ tụ bàn rồi bố chảy và đi làm lại bàn lo và xa và chẳng hai bàn chia dương vẫn chia khách không trong vai nó bày quyền á dương miên ở cả đây làm lại lộ lộ miên là giúp chú ích và lộ miên phải chôn nó lái cứ dương chỉ dùng vui mất là bày ở ai miền số cả và bây chụp mình là phải muốn bảo dừng ta một dạng ca kết không phần prai ca buông xuống rồi ngày và đòi và chưa dừng trong lòng một quay đây sẽ lo sản phẩm của quả và chẳng đôi xe hai tờ nô na đã chia bộ đại bật đại bàn dồn cho nha này cả lại chọn bây giờ cứ chia bộ đại bật nơi đây sẽ lành là bất lịch sai mà cho hai Adam đang yêu đã miễn thiếp chặt tùng cứ chia ở phụ này này đây là lành bất sai vào đây chia phụ này sai vào đây ta quay lại ai ai phụ này sai mà cho nó phụ này sai vào đây trao bàn cho chọc như thế mùi chúng mùi nâng cao bằng ca la này sẽ đây là lành tại ca la nâu nông bùng canh cao sổ được này ta mà giả ca bằng ca la này Adam đang yêu bằng khai chưa mình nuốt than su nó pê đại cụ kê bằng ca côn đang bay bằng ca cô sa côn làm quan bị chia chia bị chia chun nâng bị phục lục và đôi chân này nè mà đai ba một đò Campuchia được chung được làng chẳng cứ được sao thầy dưới ngon cái niệm buông xuống hai bàn thay lâu sẽ cam phép cho ra ăn tiếp nuôi chưa nâng ban chục chây đời thầy đời bàn thay nó ở quá đi chưa tùm lúc chất đo lâu sức đây sẵn lành ca ru ru kia lúc dưới nâng tụ vào lâu vì trời ca với phát nhà bẹt đông tại mùi nâng cùng nứt tại mùi chỉ vì sao dương nghiên cô đào chạy lẹ bà đưa ra một thời dương tại kim cô công ca nghe dương không xạ cùng miên giả mái chắc mấy gì ca bán buôn rồi xa sắp nẹ thôi ca buông xuống cho mùi kia
bà bé đông ta mùi kia bà chân được bởi màn ngày muốn lù thiên hồ đi tấu thà tôi căn tụ tới dùm đốt mì lục rù hong vò rè rù xuân thị bàn chân chư rùm bù xuân chung mùi kia nấu tục chân chư quân nấu sốc sần đột nít cứ chia kai bì ca mùi lõ ra đại dương ban chư rùm chung mùi nâng lục on nào lục thiên hồ rít đại chi tầm nang rồi bọn em lại muốn tôi căn sốc sầm lột và chân này nó bây giờ dương ai chu rum căn thì chưa ăn đâu lúc hiệp à quay quay quanh hai thằng lai thằng buông bà rồi bọn dương cứ dương ai thu ca đó sai ban lọ và sao hay dương ai no bao lâu cru sa son hiệp chu rum chung mùi đi giang sạc cam chung mùi nâng nèm đại môn bao dương lúc thu ơi cam chưa dính tôi à còn cao lâu thì hào thà đi chia là chặt than chun lửa pan đấy đó. Ban quân kì và tay một đòn và chẳng hai bà tôi bây giờ lý hai cái chiều với đại dương tôi học đi ai chui rung chui giang sạc cắm xong rạp cái càng nghĩa lưu xa xoan đi phía và chẳng tôi ta một dạng này cái càng nghĩa nó ca rút ca bung xuống trên cái đun chân bị đôi chi dương với ca son đơn ý kia nha và những ca son đơn ý dùng lực ông bia quay đại chia ông bia quay đại chia sẽ đây là ông bia quay đại chia sna đây rồi bao luôn ông cũng muốn ban mình so tốt xong rạp một lúc sẽ chết nữa người ta khi ta mà dạ trong ca người dân cứ bằng hai người lang thang phố đi lạc mà chẳng hạn cứ tôi chia sông thà là quân chụp cuộc trong ca người dân đại bàn chú rùm giang sạc cam nó cũng lông về đài lục thiên hồ rì trên một cam bà đọc bó như dân bàn chú rùm sạc cam nâng bàn thôi ca đo lâu đây sẽ lành bà tôi can phụ quạt đôi chì dân quạt cứ chì và thiên cao thụ dân chì cam thụ đây ca tôi lọc được đây sẽ lành tôi can quạt được bà chân xong ở quân chát trong số bình chọc lâu khăn ông mê riêng bọc trong clay tôi nên xong ở quân bà còn lưu mượn còn lưu mượn lưu bà chân xong bỏ con trán chân xong chơi nhà cái kru gian pích đã bay miền nó một tệ chạy bên này nó không lấy bật nữa xong chơi bà tiếp xúc ta lúc hai chân mình đã được nom công việc đã được nom chẳng có bà tiếp xúc buộc nhiều cơ dục và chết nó là chết bà chơi cho luôn cái bật này và đi khi có cả môn tập bay để gặp lại thì sẽ phản ứng nhóm tất cả cho room khi mà tình dục bỏ khi đâu có thèn chụp cuộc môn đi tập này và quay được nhóm màn chấp ở lòng được nông ta với bọn của hai được bỏ lộ của thánh trong khi buôn đi thà kiểm tra khi mình liệt nạ tăng tăng con tay mình sẽ sẵn lạnh và nó tăng mình sẽ sẵn lạnh mà được nông chúng nói này thuộc nhằm được hơi được nông công ty bài bò để bàn chuyện được nông Genesis và được nông Genesis tầm miền chúng tôi và chúng tôi nông kho tìm mùi đặc biệt bàn bậc ca và phục lộ chuyện này hai cơ bàn bậc ca và đại trị chỉ và phong nái
nó về đây thì bàn miền bình tu mình miền bình tu từ đó Adam bàn bình tu đó Adam mà để Eva mình ở chỗ đó xuống thì đen mà để tôi tu tiên lại chữ đằng khóc trở bàn hà nó về nó Eva có bàn tôi tu nó ca luôn luôn vì sa tăng và ôi tôi tu tiên lại chữ đằng khóc trở và nít cái chi ca bằng pin được bằng ram có phép là có ông mà mình tụ máu và phân tác có chi ca bằng pin từ được bằng ram rồi bỏ phỏng và là phép nó ta mình bị lành nó đọc phụ quạt từ kinh nghiệm phòng này và nó phê là dương mơ đồng ná rương đi sao bà đà nó không có bị phải bó và chưa mua cho nó chiên tại mình thì bị Israel là phê bàn bật tiên với ca sân giá từ đó từ đây sân giá đó chính trị Israel và nó bên nó chính trị Israel chỉ từ đó từ đây sân giá hai còn ta phụ quan một màn nạp tàu với đại chi ca mình tu rồi bỏ phía bỏ và cái bộ phim mà à, tôi bây có bộ phim cần đau ấy có bọn nó ta đoàn nó thực đầy sở giá hôn đoàn mình thực đầy riêng gọt ngay đại tự chi giải bàn thực tù và ta nó không chi cho mình mua và hai cho lời đó thực đầy sở lành của bọn phim và nó phê nó không lúc nó dừng gọi mơ nó không đồng đa này thì bài bó của bạn kia thà có khi mình lúc lô ban tập phật ông phơ và rư mình tràn rư có ban bạc cao phì dư sư cử và phì dư sư cử đồng bây sư cử rô đọc ông bán sạp được sư trang đồng bây và sư cử và ông phơ bạc cao được bỏ một lúc mà cứ chỉ sức đây sẵn lạnh rô đọc đồng lạc trong cao ní tôi dương khơi ở phục mà đại phật và đồng môn mà đồng môn lô kim phi và nước bỏng mà nó cũng làm cai cũng làm chất về liền một chủ vật được bỏ lô và lô cũng phục thì sẽ lô cũng phục và tăng thì mình rồi hôn ở chắc và lô đó tại mình ca lấy bỏng đồng bày nụ lô mấy sức thật tập kịp vì chỉ sức đây sẽ lành đồng bày thì lô bàn thì tôi mua là nạ kịp lô của bàn vẫn sơ nấu kê đồng này ôi mà đồng môn và đại chỉ tùy nhiên đại diện lại bất và vẫn to của cả bỏ lô to nhiên nằm bay xây mà đã bay khi bị sờ lành trong cuộc một lúc mà sân tiếp khi của học nghỉ và tập trung cho bệnh đi mà phượng nhóm ca nằm lực và ở đây thì chỉ sức đầy sờ lành đạt miên sức đầy sờ lành thì miên tê sân được kỳ mà miên dục biết đạt được mục tư tâm mà rồi tê đôi gì dương mới được nông của vật sắc và bọc mai đại chi của vật sắc quy chót một thoát và được nông chức nam ở quan số đó quan phòng bộ rồi chất sự cũng buồn đại chi của vật sắc quy chót bọc mai tại mi ta sẽ là phục kỳ và nước cứ đời xa hay ban thảo ở miền sắc sana cứ đăng tẹt lạc và ở một lúc mà khi mà liền nè và anh ấy chỉ cho lệnh môi và sân chỉ nặng được nóm miên dục chất miên chất mà miên đây sẽ lành đạn được trong chất bọc luôn miên dục việc đạn được trong bạch đồ và bọc luôn mà vật co ở vì nghĩa sự cảm và sẽ xong là cục chết sắc là muối từ đó chết sắc thì phục lộ phòng nàng mà anh ấy chỉ cho lệnh môi và nhầm như cả chấp ở rộm từ lời và một hai các bạn thì thà việc từ mình nhận nạp tận tay absolute còn tay nó tới mình sẽ bị sở lạnh mà tăng phí tầm đá rưu hồ là chọc và bị sở lạnh tập bọc việc từ mình sẽ đạt nông khăn còn mà chất phút mức lộ mà ọc phân tâm phố ca nó có tình liền tầm bây chút cài chạy tầm lấy được tầm sở thích mà ọc phân bài tôm cho tôi và tập hiệp đó của phục vụ bà phân và xin mời quân guru Yan Pích để bàn bằng hai nội dung làm bảo đảm chạy một lệ đồng biên khlâm xa của thầy này bà xin mời quân chán và chẳng chìa bình bình to đấy cho bà xin mời quân chơi nhưng mà lúc guru su thị và chìa bà thiên ca lại ở lúc sọc tùm lốt và chẳng chìa đồng nàng không cụ xa xoắn chạy tùm lốt xong quân chơi mà
Xong học quân đủ có thể nơi bàn bắt đầu các mà chỉ bắt thông và xong cục tàu lộ à chỉ mị sai tụ thì cơ đồng bắt xong cục tàu lộ hên xong cục bắt đầu là đất nôm đang chiết nâng ăn bà chiết là bàn chơi cho luôn là nóng tục chung xuống nếp được đi không đại bà ủ lưu nhóm cho bài bà nhóm bà nhạc chấp anh em từ cá dồi bao nhiêu cây được nông được được đấy và ở xa ta bao nhiêu bất tử được nông bộ vật rú bốn nhóm đã tha chia cuộc sát nực và mới rú bốn tại thiết bất chết đại cứ đại ban an pi thọ đại cũng pi thế giới chẳng tới ca vô đăng vì vì ấy nó cứ mình sâu của mà này còn tại lòng cát bát vì sao ca tập nhẹ tập nôn cái lòng máu tiền của Phật Sắc Na cái đây cứ Sắc Na cái đây hay cái Sắc Na xin xin bộ luôn chỉ mỗi nâng ca cho luôn và chỉ mỗi nâng ông ca dục đây để miền độ cục này mà đai buồn thì mẹ cũng tệ ông ca được nom nó chín nám nhưng thôi nhưng dù tha sát na na cả đói cô bấm nón thom một phát từ chọn đặt nón mình luôn ao lại tới chia mình đôi đầm miên quân đầm lại nuôi lo cho luôn nực nong sủng cung ao ai đặt nón cô xa nâng ông gặp phiền rồi có cho luôn đặt nón nực nong sủng cung xả cung luôn ai nhau miên phiền xa lại và hay mơ tới cứ khiêm thua cho rùm tôi có mật phẹt nhưng mà chụp nguồn gọi chìa Phật Sắc Na để có thể cho rùm cho mùi ông ca hư kia dưỡng nhưng dù thà ở miền cái lãnh khác cứ miền chụp nguồn đôi khi này vẫn còn thà nó về đại dưỡng càng Sắc Na xem nhá về đại bộ rất miền thiệp khó chung được tam lại mùi mùi tam nơ được cả dù khơi cứ mùi có tự chìa của Phật Sắc Na được cứ Sắc Na miền ca đặc nòm nâng miền dụ ca về anh bê chung ai bê tao dương hạ đôi chìa mơ khơi nơ bông cùm rù nâng về điện khẩm lai mà hai bà tao tam krom một nụ chẳng cả đặc nòm mùi mùi tại miền ca dù khơi xanh xanh mì các bạn ta sẽ mẹp dục bộ nhà mà đài muốn cho mơ khơi nha chỉ biết đôi chiếc nhưng ai dễ thay chỉ bè rù chất vật nữ ao dương mơ khơi như chứ xem đôi chiếc lo bàn tự tù lư bị môi đặc kênh dễ tham mà nấu dưỡng miên rương phi dùm khăn này không chỉ vật thì mũi cứ đó nơi kê đầm này là mẹ chúm nón cáo tí phí cứ đó nơi phiếp chia cùng rù chẳng nhầm mơ khơi anh ta lục bốc nạm đai môn sắp ngay cứ quạt bàn đó nơi thiết tầng phí nâng mà đó là nốt chết và đó là Sma-chức-sma-chí-ca nạ đặc nôm dương ổ bố quạt nơi miền chỉ vật lái hay là dân mới khơi cả đất nó một quát miền bài phèn miền phum cùng ru ai có đo chỉ cùng ru để dân mới khơi và tôi nè ai miền sna đại chỉ ra đại chỉ kê đầm này là gì mẹ lúc chiết mẹ chúng nón cao và second generation third generation ấy to được một cái vật bản có sáng rừng chỉ chờ này chúng ai mơ tới chết tay nâng nghe tay mà nó và chẳng chúng ta thật đôi chìa bà rù mùa đầy dương ai mơ khơi nhập tay thầy bàn ảnh vọt tam nâu phùng cùng rù bọc vọt ai ở vậy đây chìa bì xe nó chúng mơ khơi đi cá buồn xuống và thì cả buông xuống đi đôi chỉ cả bậc cả đạp
chạc và tiền mũ đôi chỉ miên sập hơi mỗi cái xe tha ca buông xuống việc đôi chỉ ca và ca làm nơi anh nội sắm pành nhẹ bảo nô và được nông cô có ba bao giờ và cô có ba miền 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 pì miền cô có ba thông là cô có ba tu và cô có ba tu nữa kia anh nội sắm pành nhẹ nè và bà ca prap về đây những chẳng thôi ấy muối về để buông xuống tới đôi chỉ ca và ca prap và đôi chia ca bằng hai lời để dương thở để phơ đường đang ở bàn đại khát chứ đường chụp chi của lo mau để ông ca dùng để phơ bán nơi lơ bị phục lục xây xây nhầm ở bàn khơi nhầm mình hiền dễ với con thái chia tay để dương bước khơi nhầm nghe riết ca riết chậm đôi chia được của bán được làng được năm thì còn đọc bốn đại lục là mẹ mà đại muốn lục bàn một đó là có thể cam được chia hay riết chậm cam vị trí đập nạ bị phục lộ nơi không có thể dương hay miền của mục là được nằm tên xem xem mà chỗ luôn miền sản đạch một cái thảm bá dương chỗ luôn thì cứ chia cả bị xe môi sản nhập và có thể bỏ dương hay chia rơi rơi tay anh chạy lưu tạ được nằm lúc miền của sạc tha quay được cát làng bất kể cả đại dương mới khơi nên cứ chỉ cả buông xuống mình men chỉ riêng đại và chạy đoàn đại dương mới khơi liêm liêm được này thì chỉ cả buông xuống dù cho nam hai bản ca đường đang mau chắc lại như muốn phải cả biết chỉ phép cùng ru mua đại dương cua vô nó ăn vọt tam đang nong chỉ một phép cua xa nên cái ca mua chuẩn luôn nông ông gặp nhiều và đôi chia sẻ cùng chia và dường phòng đại và chấm xong anh nhát viên ca chạm vào play và bàn nắng ngủ đi chia chia bảo vì sao bật lại nhiều bàn chỗ luôn mà xong ở con ra này thì trong cái đó xong một chút đó là đã được nom mà chắc mà chỉ cả được ở mà chụp tại đây sọc đây chấm ra mà xong ở con ba số ở con pro tuân thị sầm đạo cai chưa rụm như bò là khó khai nông về hiệp được đi và chẳng là xong họ quân những cao rụm chung này về vấn đề họ lại là viên nhập bò được rụm xuân thị rụm càng bị nhiều vòng rồi ạ kiểm soát sốc sầm lột dương trong chưa chưa tha vật miền vật lục thiên hồ ri chơi từ đó vì riêng ai từng biên ở quay mùi sầm đạo bình to nó cái càng gì mà đôi dương cứ tha làm bom Pacific luôn mình tàu luôn bấy nhiêu luôn bắt bó hay luôn không bắt bó luôn tàu sủng đầu tiết đi cứ chia vay mui trong chưa trả tha dương đồng liên đâu bà vay mui vì cà đo po chơi thì nhà mà đại muốn tam dạ lục thiên hồn và chẳng bọt đồng biên là bỏ tầm nang thằng đom tam sọc nó cứ sủng khăn á và chẳng cả dùl dạng sư dùm râu dùm phùa mình tên đó dương dùl cái này cứ dương đâu dùm mùi cái này bè em bộ mùi cho năm tăng bị buôn Covid là hôm đó bên đi dương đưa chì mình biết ấy trâu lực làng đá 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 rồi bỏ thà dương nâu dùm mùi cái này đôi dương tri thì thi krom cái này thì thêm mùi cái này đó thêm mùi cái này đôi lực làng thì cái này nhờ dù là characteristic đại dương mê riêng khai đi chứ á và khi ông chụp bôi được thị của hòn vào đấy và hay năng thêm dưới này cứ thêm sụm lô này và trên cái này dương miền thêm thì mùi cái này dương buông xuống đun chất tại muối dương nhìn dây bìa xa tại muối và cứ dương tàu cô đau tại muối lúc dương năng ai tập đỏ và đời tay đời ta mà dạy ca và ca thì làm đồn lõ hay như mình bỏ bằng như mình give up đâu đây xuống bằng bởi dương tế cứ viên không còn đỏ và cũng bởi vì dư tình tích mến tại viên không còn đỏ và ai dưỡng có mình tên nó dưỡng ở mình giúp mình cho má này và sợ sâu tao phụ đạo mua dưỡng cho anh kia tại là giúp nó xanh nhanh lái người ta dưỡng ai bằng ca đầu anh ấy chặt than xù và làm bất động cọt và nó sốc không đồn để lột miêu xa trong mà rung phơ nó bây giờ lục thiên hồ ri có tận to lục còn miêu xa cứ
ca trâu dù đơn vì cùng rốt cho số cùng nào của ta cùng rốt cho số cùng nào thưa ơi số cùng nào đó bao nhiêu nữa miền nâu với hao thà số cùng ru số đại kia một trong mười và số đại kia nẹ na pì na mó kia trong một khơi nâu cả lại mà dương để dương ca lan trên bị ca co sang và bỏ dương tạm đó và dân à còn lượng nó cứ tham biên Atanasi gì mà đâu à làm bây giờ nuông ở dưới nó cứ công kích ấy cao quý dương co sang à với đại dương luôn nấu sốc bao dương nữa và tam giác ca co sang cru sa bao dương ca giác tam giác ca co sang nó đây là lanh luôn tôi riêng chỉ vật đây một phần này là chứ có tha chỉ vật đây một phần có tha mến rương ớt ao này khi mến rương trộm này có tha mến chứ cứ miên ấy mùi tại vì xe tại vì ai vô cả nắng tôi chạy một lê cho căn ở Tây Bạc và vô à à phía chưa cùng ru đây giờ lại như bỏ cru xa dưỡng xưng người dương thu tôi cũng riêng ghi bán người ta vô vô ở quay để chia đây giờ lại như bỏ cru xa so này khi dương nó cru xa dưỡng thứ mất mọi miếng sụp kẹo của cru xa đó bởi dương thu bán cứ dương chạy một lê cho căn thì phục lô ở kia riêng tam dương mình và American ghi và riêng dương vì là bởi thế thẩm nơi ghi và riêng dương vì phải chạy cả chia tay dương bởi người riêng nay sự đây giờ lãnh nông cù sa nó tập cắn thì phụ lục mình ta từ mấy tầm bay nó vào đâu xong việc nông cù sa nó mấy tầm bay đo đây miền nông đây giờ lãnh chẳng đo nông cù sa bao nhiêu và chương số máu quân chiến án chưa sai chứ thôi nó biết được quốc ca chưa rồi thì bỏ ai đam lưu dùng tiêu lục sợi cù sa xong là biết mà chắc mà chỉ ca nông nông cao một tế là anh chơi dù rồi nông cảm thì cái đấy mà chẳng cái đấy xong chia sai phong một bắt âm si và âm si phong đạo hai phong để rộp phong buông xuống phong và chân trong cái sông mình chơi nhiều lúc an ra là mấy thứ ca buông xuống bất cầm thì đôi trò cho ơi là trong chơi nè an ra là xong chơi nè Bạn xin chào tôi gặp những điểm số hạ được năm ba trong tất cả tiêu đồng bổ sung của công tác như là xin chào trong đó cũng đã sản xuất cũng đã thực hiện được những cái này cả làm mà đặt nó mình học thông minh năng lực thu hút thêm công việc cả đại học pro sa toàn giải chiến được giải chiến làm cho luôn hàng thế là chỉ cái này là bỏ cũng lại biết mà làm bài vừa cả chạy làm bài là chỉ slide làm bài vừa đăng lên smart việc này mà tận đây những này lần nhiên làm bài chia tuần là bài gì cái đây cũng lưu cái đó tổ sản mùi mùi là bài cũng rít nơi thì cái đây là anh tổ chức sẽ có lâu hay riêng thì tổ ban nơi sẽ cái đây là anh tiền chất nhưng cũng nâng chạy rồng lê thì sẽ cái đây là anh thì tổ xa mùi tổ xa mùi tiếp sẽ riêng nâng chỉ riêng là bài thôi cả ăn vót nơi có cả cái đây là anh thì pengeri ke dal dal semacam mereka yang akan kembali kembali hai nung rian kluun nai hidup nai poche jendap ngai bisek ngai kemai nai jia ngai pera yang nian ka klak do nai atak kerak nai jendap kota kalau jia pengeri ke dal jai kelain dal tak kong nai kukum jia ba tại ở đây chúng ta hoàn toàn chúng ta đang đây cả chuyện phải cũng phải tất cả các bài tham số không nên con chia lúc tập trận còn gì và a chu ba sinh chú ở quân trạng sản phẩm cả trên nhiều room và ở lúc xảy ra cái điều mà sống chúng tôi chúc chơi nàng ở ở cái mà sống ở quân sinh chú sư mạch Con chuẩn bị lên. Arigatou gozaimasu. ありがとうございました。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 ありが
Ừ.
con xin